Pastor M Thangkhenmung, M.Div, amah kha tulel in Kanan a EBC pastor ahi a, amah toh kong kihou, kong kikup ding uh ahihleh religious belief, pastor point of view leh aman a dangte leh kup nop a neih leh hong kum dia, huai zoh a, hiai dawi, sikha ahihkeileh bang a, huai lam toh kisai deuh bang leh, aman bangzah hiam ana sukha in ka thei a, a genkhiat nopna hun, a genkhiat nopnop, a genna di hun, hun lem dan in aman leh la mai hen lan, a mipite a dia poimoh ding ahi, tu chiang a hiaite hong tam toutou, hong tam tou lai ding ahih ziakin, hoihtak a ngaikhe dingin ka hon chial thakthak ahi. Tua heutupa'n a thilhih dan kha tomkim in a dangte toh a kibat louh dan, question i lut ma hong gen chian zual din ka ngen dia. Bangchin na hih sek a, hese hall a summary deuh a. Pathian hehpihna ziakin a, pastor na sem in a, hamphatna piak in a ka om a. Pastor hihna hi, khalam galdouna tuamtuam i chi diam a, i ki-engage na di tampi a om a. Huan a, hiai a ka lawmte professional counselor, trained counselor ngen ahi ua. A train, a professional hi kei leh leh i saptuam ahihkeileh i society a pastor te i koih dan leh pastor te i muan dan khat ana om a. Thil bangkim ah pastor te non panpih thei di, pastor te ka va pai di chi'n a counseling hi tai nou, khalam galdouna hi ta leh ka tuah khak tampi ana om a. Huai a sinkhiak ding leh tuni a lawmte akipan a, ka zakte bang leh tampi kia dia, information kia hilou a, tampi ka na hamphatpih om a. Kei ki-engage na, kei field ah ka hon chi dia, tuam seina. Niteng a khalam galdouna ki-involve i chi diam a, khalam galdouna i chih chi tuamtuam multi-dimensional ahi a. Khovel leh Pathian mite gingtute kidouna bang leh om a. Huai omdan tuh, a langtang a persecution, Christian hih ziak a persecution chih bang leh ana om a, huai lam leh khalam galdouna khat ahi thou a. Huan a, ei mahmah bang leh khalam galdouna niteng a ki-involve, ki-engage kha hi a. Ka salam deihdan leh ka khalam deihdan kha kisual gige ahi a. Huan a, a langtang i chi diam a hiai Laisiangthou leh na gen a, i doute zaw sa leh sisan ahi kei ua maw. Kha gilou hon huihkhua a lalna thuneihna nei a, ana chih bangin a. A langtang a kha nin in a sukbuai, ahihkeileh a langtang a kha nin toh, kha gilou toh ki-encounter na bang leh ana om ahi. Huaiziakin tuate khong pastor in a, i nasepna mun a i na tuah touhte ahi chi'n a kon gen ding a, huan a, ei khalam galdouna toh kisai a diakin a, melma Setan hi leilung pian ma pek a ana om khin ta ahihmanin, huai hi gingtute tuni a i na galdou tu tan a leh khovel bei ma tan a i dou tou ding ana om ahi chih kon gen di. Aw le. Question masa in i lut dia, lung a lunglut huai hi a, kei mahmah in leh ka theih nop mahmah hi a. Setan leh dawi i chihte om taktak mah hia? I lak a bangchin na sem ua? Saptuam kepna khong a na bangchi encounter, na bangchin pan na la, chih khong na hon taklang thei diam, na hon gen khe thei diam? Dotna poimoh tak ahi a. Tulai khovel a 21st century a mi tampite ngaihdan tuh hiai dawi Setan chih khong hi gingta lou tampi a om a. Himahleh ei gingtute adingin tuh Laisiangthou ah leh ana gen a, Setan hong kipatna, Laisiangthou in sinsakna dan ahihleh, vantung a Lucifer, Pathian thilsiam ahi a Setan i chih hi. Pathian thilsiam khat ahi a, Isai bang a leh na mu a, Ezekiel in leh na gen a. Hiaite akipan a i na theih ding a ka deih tuh, Pathian in a thilsiamte lak a leh a bukim, a hoih pen dia na bawl khat ahi a. Amah phattu ding a na bawl himahleh kisaktheihna amah a hong om a. Huchiin a tomlam in i gen di theih sangin ahi a, hiaite hi. Van akipan a paihkhiak in a hong om a, Pathian in a maw. Huai a Setan i chih khat ahi a, hileh hiai dawi leh kau i chihte hi i fallen angel i chi diam a, a nungzuite ahi a. Angel seh thum suah seh khat toh van a sawlkhiak, van akipan a sawlkhiak in a om uh ahi. Tu in a Setan nasepna hi, i chih in a gen leng Setan hi omnipresence ahi kei a, Pathian bangbang ahi kei a. Mun teng a om theilou hileh dawi leh kau i chih kha tam ahihman in a, huaite nasep ahi, mun tuamtuam a Setan i chih hi. Mun khat a om leh huai a va om zel chih om theilou maw Setan. Huai hi chih hi thei leng deihhuai ka sa hi. Ki encounter na den question non dot kon dawng nawn mai diam. Bangchin nang na na sem a hiaite toh kisai in, bangchin pan na na la zel a? Saptuam kepna hichi dan hi ana kituak kha zekzek a, lawmte pastor pihte leh tuak vek di ua. I gam Christian gam chi mahleh hang. Hichibang hi Setan in a saptuamte lak a, saptuam memberte lak a naktak a a sep muh theih nou a diak in a Laisiangthou leh mu a, teirawl lak ngen ahi a i chih a buaite kha maw. Ei lak bang a leh teirawl lak mah ahi a buai. Huai a buaite kha saupi gen man kei dia. A buaite kha i ngaihtuah chiang kha innsung buaina ziak khong bang ana hi tangpi. Ahihkeileh khosakna khong, mi phak zohlouhna khong, identity crisis thil tuamtuam om maithei factor maw. Huaite chu kon gen kei dia himahleh huchibang saptuam sung a a kietkolna hi Pathian hehpihna ziak in a hichibang sukkhak ding hong om tou zeuhzeuh in a ken tuh bangmah hihtheihna ka nei kei a. Sep theih i chi diam a kei akipan a thilhihtheihna leh om kei himahleh Pathian in a hon zat ut chiang in a huchibang ana buaite khong hi suahtakna i chi a maw damna khong Pathian in a kei zang in a a hihkhak hun bang leh om ahi. Chih kon gen di. A chiang zaw sem din kong dong thak lai dia. Huai huchibang a tuah, thil tuah ana neite pen nang va thumsak na hia ahihkeileh bang pen tak a na va hihpih. A thuk zaw sem nong gen thei lai diam? Hichibang ana tuakte hi kei kiang a hong kigen chiang in a, va delh ngai bang ahihleh, kintak a kisa bongbong in va kuan khollou ka hi a. Huai hi in a thumna ka nei a, ka zi ka tate ka kaikhawm a, hichibang kuan khe di ka hi in, galdouna ah. Chi'n a, hoihtak in a ka thumsak a, ana thum di ua. A ziak bel hichibang a i ngaihsak louh chiang i va kuan khiak chiang i lam a attack ana om ut lua ahi. Chih hi experience ahihman in a ka hon gen a. Huchi'n a thumna nei zou hi kuan khia in a ei lampang leh Pathian ka kilan khe masa. Ei a khelhna hiam bang hiam, Pathian mai a bangchi dia i khelhnate khong ngaihdam ngen maw ei lam a. Siang bang a i va encounter di pen in hon a thei dei chiang a. Deng chiang a khelhna khong ompi khong a Skeva tate maw, huai Laisiangthou muh bang a Jesu min a va hawlkhiak sawm uh. Hileh huai dawi leh kaute'n a ana va gawp uh chi om ei ve leh, Laisiangthou a maw, Nasepte laibu ah. Huaiziak a tua thumna nei in, huchia hi i kuan khia. A mun ka va tun chiang a, huai a mi omdan zir a kha. Huchia a mi pen toh kisai maw. Ok. I chia, a mun na va tung phet chia Bible phen a, a changchang a, a poimoh dungzui a thuhilhna pan, sermon a pan. Na hia ahihkeileh a changchang a thumna va neihsak in, ahihkeileh a innkuante va kimuhpih masa na hia tuam a bangchi deuh in na hih zel a? Inn ka va tun chiang in a, ama theih khollouhte khong ahihleh chi'n a, a bangchi dan a hong kipan ahia maw. Ahihkeileh hiai bangchi dan a hong om ahia chi'n a innkuante toh houlim masa, a dinmun theih sawm masa zek in. Huchia hi a mi pen houpih maw. Ok. Dawi leh kau nasepte hi chia kihoupih thei ahi. Huai hi mental illness neite toh leh kibatlouhna tampi ana om a maw. Amau hoihtak a leh houlimpih theih khenkhat bang maw, i dot. Hilele dawi leh kau in a sukbuaite bel i thutak lou ahi chih kha i theih di. A gen teng uh khong gingta in amau mouthpiece khong va pan khak theih ahi. Chia lau a lauhuai dan khong gen khat bang. Inn a i chian gen Hanmual ah ka hoh ua, Hanmual ah nitak hiai zan in a, huchi'n a misite luang, a thakte luang khong ka polh khia ua sa ka ne. Gingta khuai lou ve huai khong maw. Hileh khenkhat in huai gingta mawk din gen lau mawk di huai kha. Setan vualzou hong hi dai maw. Theilou kal a chi'n a. A mouthpiece khong va pan khak theih. Chi hi a. Theih tuak mahmah ka sa. Pastor nasem lelte a ding bang a, ahihkeileh Pathian thugen a, hiai toh kisai khong ana sukha deuhte a dia theih tuak mahmah ka sa. A chih leh gingtute piangthak diktak dawi in sukha thei lai hia? Bang a, demon possession ahihkeileh demon oppression i chih bang a kibatlouhna, hiaite nih nong gen chiang thei diam? Hiai hi question dotna poimoh tak ahi a. Piangthak, i pianthak chiangin i sunga Kha Siangthou hong teng a maw. A luahtu om ta ahihman in a thil dang hong lut theilou ahi. Huaiziak a demon possession i chih chiang a khanin in sungluah maw. Control. Laisiangthou a leh i muh, Gerasin gam a dawi mat bang leh chia ama utdan a om nawnlou sunga pen control pau khe sak in chia gamtang in chia puan leh silh lou a chia hong om ahi a. Tua gingtu diktak i chia piangthak bel a sunga khanin lut theilou himhim ahi. Kha Siangthou om khin ta, a teng khat ana om khin ta ahihman. Himahleh demonic oppression i chia, sulau thei ahihkeileh va suna thei chih bel om thei tham ahi gingtu i ziak in a maw. Om thei tham a, huai bel, Peter bang leh Jesu Khrist in a, nang Setan ka nung a pai in, chi hial ahi a ziak chu. Jesu Khrist plan hoihtak nei a, cross a hong si dia thuakna di khong gen chia Peter in a ama mi ngaihtuahna hia ahihkeileh Setan in huai gen khe sak hia maw. Huai kha, nang huchi lou din ahi, chi in a Jesu Khrist kiang a gen a, huai hi, Jesu Khrist in a, hiai na thil gen hi Pathian a kipan hilou ahi, a chi a maw. Huai bangbang a kha, Setan in i ngaihtuahna bang leh na hon sem thei, hon leh hon suna thei mah ahi. Setan i chih leh thil hih thei man in a maw. Himahleh piangthak diktak bel i sunga khanin hong teng a i hon control thei mawk lou ahi. A kichian ka sa mahmah, i piangthakna poimoh ahi chih kha i ki enkhetute i kizasak nuam a. I piangthak chiangin Setan ahihkeileh dawite'n hong sungluah thei kei a, hilele a polam takin i lungsimte bang ahihkeileh a polam tak a hong suna thei ahi chih kha a kiza phatuam leh, dik ka sa mahmah, hoih ka sa mahmah a, i tun a ban in i pai di ua, dawi sukbuai leh lungsim damlouhna, i mental illness i chihte a kibatlouhna bangchin nang na na thei kak zel a, hiai kha ana deal zel na hih manin, nong gen chiang thei diam huai lak? Hiai hi dotna poimoh tak ahi a, hiai kal hi khenkhatte'n a khen theilou ei bang leh a tunga i buaina khat ahi a. Tuma in a mun khat a hon sam ua, kinoh mahmah in a i hostel a om ahi ua. Huai hi Setan a sukbuai, amah bang leh a min bang leh Setan khong kichi in chia, sana sulau gawp in a om a. Hawphawk lou, phial in ana om a. Huchiin a ka va mu a, ka va houlimpih a chiin a, a haksatna bang ahia, bang chiin ka va houlimpihpih chiang a, a khitui toh chi dong om a. Haksatnate hon gen, gen in, hostel haksatna, abuse ahihkeileh in amah mimal a, numei ahih ziakin a, a taksa a damlouhnate khong a hon gen a. Tuate ziak a kha, panic attack ana nei maw. Huaiziak a, a case pen kha Setan ahihkeileh khanin in a sukbuai ana hilou. Huchiin a awl in a ken leh houlimpih, houlimpih in chia Pathian thu toh kon houlimpih chiang a hong dam maw. Hong dam thei in chia hong veng mai ahi a. Huailou khenkhat i lawmte leh a theilou tel di ua tua, khanin in a sukbuaite toh, tua damlouhna mental illness tampi a kibang. Dissociative i chi a ahihkeileh bang a schizophrenia i chi a ahihkeileh bangbang hiam om ei chu maw leh. Khenkhat bang mi khat ka tuah bang leh a lau a lau a hong pai in a pu pen, a pa, a pasal pa pen hi Alzheimer ana hi a. Alzheimer te bel i chi a ngaihtuahna uh khong kha nidang lai khong, a misisate khong toh kithuah chih khong om ei ve khen chia maw. Huchi chia man kha Setan in a sukbuai hi chi. Ahihleh amah pen hi Reverend leh ahi zeze, Reverend leh ahi a maw. Setan in chu sukbuai lou lou tel hi chi chu ka ngaihtuahna om pa. Huai bang leh damlouhna chi khat. Alzheimer neih ziak a, huai ziak a thil a muh louh di bang ana mu ahihkeileh nidang lai a, a kithuahpih, huai a khua om lai khong a, a kizuihpih, a kithuahpihte, misisa teng en khong toh kimu, kithuah dan a om ahi a maw. Lauhuai lou ahi, huaite khong dawi mat ana hi khol lou maw. Ana hi lou chi ni maw. Huaiziak a hiai kal kha khensiam mahmah ngai ahi a. Huai banah i theihtelna ding in a, i chia, huaite lawi toh i va ki encounter chiang a, dawi matte bel a khen chia i mittang bang leh en ngam lou ahi. Huai chiang a, i thupiak bangbang a kha, Setan hileh hon lau ve ei, Pathian toh kikuan a i chia maw. Khukdin in chi leh khukdin ahihkeileh spiritual encounter kha a nopna mahmah kha amau sang a hat zaw toh kikuan a i chiang a. I thu thu a kikoih thei ahi. Huaiziak khukdin chi leh khukdin, ding in i chi leh ding uh maw. Dai uh i chi leh dai. I thupiak dandan a om uh nuai kha a nuam a nuam. A khen chiang bang a va kiuang lou kha dek maw, va kigawt ut lou kha chi dan dek maw, va ki om kha dek. Dek maw chi dan ahi a. Chih leh hiai lungsim lam problem te a chu ei thupiak pen zui lou pe, amau tu a gen uh bang leh chia. Thil a gen chia kizom lou pi khong hong paupau chi bang om thei maw. Ahihkeileh lungsim lam damlouhna neite bel a khen chiang a i mai khong leh nen khol lou dia amau buaibuai khong a ana buai diu chi bang maw. Ahihkeileh i damdawi khong zang a dam thei veve chi ni maw. Hileh kha nin nin a sukbuai chia chu damdawi zangzang leh leh dam thei tuan lou di. Leh a dang tampi leh om tou din ka ngaihtuah hi. Nang theihna chiang tan in maw, heutupa, aggressive a bangchi gen de ei pau chat a. Hiai dawi in a matte pen kha a lauhuai zaw in na thei a, i chia mi va suknat diam bang a, sikha film khong ngiat leh lauhuai thei mahmah hi a, huai toh kisai a, bang a lauhuai zaw in na thei a, ahihkeileh bang a nang na ngaihdan kong dong nuam a. Dawi mat teng bang leh kibang lou ahi a. Khenkhat aggressive mahmah, khauhpai mahmah om hileh, hon sunat, hon sukha thei tuan lou, mahmah lian su thei tuan lou, hon lau ahi a hileh, let ngai kitung vomvom chi. Huchite bang leh, Jesu Khrist min a, ana dai maimai aw chia thu i piak leh, khauh taka thu i piak leh tu tang ngam lou ahi ua maw. Huchilou tua mental illness nei khenkhat aggressive mahmah pawl bang leh om e. Huaite chu kiven sek hong ngai din ka ngaihtuah hi. A ziak bel i thugen pen amau hon a mang khol lou diu maw. Huaiziak a kha hiai kal chu theihtuak ka sa. Hileh dawi mat i chia aggressive mahmah, khat bang tu aggressive mahmah mai chia. Lang a sam khong leh lang gawp mai chia kitom. Hilele hon suknat sawm dan a om, ei chu hon suklau sawm dan a om. Hileh hon suna ngam lou, hon khoih kha ngam tuan lou maw. A mit khong hon sal, a khut khong hon tum ahihkeileh chia. Hon khoih khak sawm hileh khoih kha thei tuan lou maw. A ziak chu ei a om pen. Laisiangthou in a, John laikhak khatna bung 4 tang 4 ah, khovel a ompa sanga na sunga ompa thupi zaw hi chi ven maw. Huaiziak a lauhuai lou hiaite maw. Huchi leh chu, sikha omna inn, inn khong bang a nitak bang va hoh leng, i piangthakna dik ahi chih i theih nak leh chu lungmuan theih chih nai vai maw. A dang khat in gen leng. Hileh hiaite khong ei hon sukbuai kei leh va chou a i chia va bang khat chi leh ka sak tuan kei a maw. A ziak chu thil hih thei uh ahih ziak a maw. Hon khoih thei uh, hon suna thei uh chi ni. Ei hon suna kei leh uleh ei toh i kisukkhakpih, i kiclosepih innkuante ahihkeileh kuahiam ana suna thei uh ve maw. Huaiziak a pilvan huai thou ahi. Ok. Ok. Chiang ka sa mahmah a, heutupa'n tomkim takin ama experience apat, aman pan ana lak dante hon gen chiang a, hichibang innkuan sung hiam, saptuam sung hiam, khotang vai hiam a i theih khak om leh, heutupa va zuan in, amah toh panghawm in, chidamna Pathian tungtawn apat mu dia lamethuai i sa a, amah kha i contact theih ahi, pastor pa chih leh enkhetute adin ka hon zasak ahi. Khat kon gen beh diam zong. Ei lam ah hichibang buaina a tuak kitam mahmah a. Khenkhat te'n a last resort i chi diam ah kha Pathian i va naih pan i buaisiat chiang a, huai mah kha maibi maiba khong kitai tam sek ahi. Ka tuah khak leh bangzah hiam om a, huchite kha a sual haksa mahmah ahi ta uh. Pathian kha in leh paisan. A diak ka chih pawl bang leh om a. Thil teng bang teng damna deih ziak a, a langlang a va tai uh, va tai uh, huai a dam zou tuan lou chih chiang kha. Damna deih a Pathian kiang hong pai chiang a tuh haksa mahmah hi. Huaiziak a tuate i sihpih leh leh Pathian mah delh leh Pathian mah a, i kha hotdam ahih nak leh maw Pathian kiang mah zuan masa liang deihhuai ka sa hi. Huai banah, hiai mi bup i chihte khong khenkhat bang, bangchi dia, maibi maiba khong kiang khong va pai uh, huai kha. A tawp chiang a, khalam a hong tai pah lou chia, Pathian thu hong tai pah lou chia, mental illness hon nei uh, hong hai uh. Hong hai chiang a tuh, a dawi lamlam leh hita nawn lou in i chia. A sual hak, a haksa ta huai kha. Sawtpi sual toh hong ngai ta. Huai hun leh kipe thei nawn lou, hong hai thei uh. Huaiziak a huchibang leh mi om ahi. A hun lai tak a kha, Pathian thu a maw, i dil pah kei leh, a langlang a tai ziak a hai gawp chih bang leh om ahi chih kon gen di. Pastor M Thangkhenmung ka hi a, kum 15 vel Pathian gam na ka na sem a. Huai ah kum 10 phalou, kum 9 leh chih hi pastor na sem in a ka om a, tulel in a ka zi ka tate toh EBCC Kanan ah local pastor na sem in a ka khosa uh ahi. Kipak. Tua session i zou ta ua, kipahhuai sa, biktakin i biakpa Pathian toh kipahthu ka gen a. Kei ka hih leh Lammuansang Tawmding, founder and CEO Bukim Growth, Bukim Growth kichi khat ka na bawl a, huai sungin counseling, career counseling leh relationship counseling ka na practice a, public ground kiang a office ka nei a, chiklai peuh a lunglutna neite'n nong zuan thei gige ding ua, ken ahihleh 250 kipat a 500 kikal session khat a fee ka la a, client te, a hon zuantute, a hausak ua leh tam la chih dan ka hi a, huchi kei leh 250 khong ka la tangpi a. Ken ka hih leh MA Psychology ka zou kei a, himahleh certification course 9,000 lakh 1 kikal vel ka seng a, Council India te a kha 8 lak ka zou a, huai zoh Healthy Minds World leh Bodhami te chih khong toh ka kipartner ua, ka heutute toh ka sem khawm ua. Tulel in mipite a di na hon cooperate uh ka poimoh ni pen tak ahi a. A ziak ahihleh den a kigen career counseling a dia, i tate'n, i naute'n a tup leh ngimte uh kichian tak a mu ua, a tup leh ngimte uh amau a dia kituak ahi a, huai dungzui a tup leh ngim a hon siam thak ua, a hon lohching theihna dia kha psychometric career test kit kha poimoh petmah, hiai test a kha ching a ki en a, amau mizia, a lungsim kua koi pen zang pen a, ahihkeileh tu chet a bangbang a siam, nau bang a siam beh ding uh, a tup leh ngimte uh a zohna dia, ahihkeileh a lina bang a lunglutna uh, ahihkeileh ngana bang a siam lam uh, hiai teng nga kitest a, career counseling 19 tak recommendation a kipia, kam toh kisai job ahihleh 100 val toh ana kirecommend dia. Hiai kha tulel in a kisai lel a, license 1000 ka lei a leh 250 piak theih ding chih dan ahi a. Ka partner Bodhami te ahi ua, amau kha India dia psychometric career test bawl tam penpen ahih ban ua, gam sagih, country sagih in ka practice ua, cities 200 val in Delhi khong, Bangalore khong in leh ka hih ua, na hon muang thei ding ua. Hiai kha school te toh pangkhawm a, license 1000 lei khawm a, naupangte awlmohna ziak a 1000 license ka lei leh 250 hi thei ding chih dan ahih manin, a nu leh pate leng na hon cooperate uh, nong kithuahpihna uh ka hon ngen a, a ziak kha hiai license pen, hiai test pen kha, nou mimal tak a Bodhami a kibawl leu chin 1500 lut ding ahi a, 1500 chauh hilou a, khatvei career counseling toh 3500 lut ding ahi a. Himahleh school te toh na hih ua leh 250 ban a free group counseling session pe ding ka hi a. Office a hong zuante pen bel ahihleh, 800, 1000 chih kal khong a seng ua, a test na toh, a counseling na toh, huai zah tak seng ua hi a. Huaiziak a hehpihtak a school, i tate, i naute'n career test toh kisai a hon gen leh, ana kithuahpih dingin ka hon chial a, ka hon ngen thakthak ahi. Ka kipak e.